Aduh, capek banget ah. Aduh, ngopi dulu nih dah. Ah, enak banget. Alhamdulillah. Orang warung rajin banget bawain roti. Tinggi enggak? Udah. Kopi roti tuh punya siapa ya? Enggak, gue lagi lapar nih, marahin lah. Kopi nggak ada yang punya apa ya? Sama rotinya? Ini gue bawa apa ya? Lai, mana si Cula ya? Katanya di kebun sama geledek nih bocah. Coba itu. Mana si Cula ini ya? Lah, itu HP. Nah, kayak gua kenal ini HP ini. HP si Jona ini mah. Lupa kali dia ya. HP pakai ditinggal di kebun, gua anterin dah. Susah, kopi gua sama roti kemana tadi di sini perasaan gua? Buset, ambil kali ya. Rezeki anak soleh. Kopi gua sama roti gua kemana ya? Di lokal luwak yang ngambil. Repot ah. Si Jono kemana ini ya? Gue telepon ah. Jono hidup ini. Aduh, Bang Roy lagi telepon. Aduh, gua nggak tahu, biarin ah. Halo. Halo Jan, lu di mana? Halo. Deh buset, pakai lobet lagi. Gimana caranya nih gua ngomong ya? Saya ngomong tahu nih ah. Loh, kayaknya bukan si Jono yang angkat ini, nomor si Jono bukan ya? Lah, mati nih bocah teleponnya. Ah, gua cari aja dah. Jon, ngapain lu Jon? Woi, ngopi, roti. Enak bener. Duduk. Gimana sih Jon? Gua telepon nggak diangkat-angkat. Iya Bang Roy. Di mana ya? Jangan-jangan. Ya, kabur tuh si Jono. Mau kemana tuh bocah? Jon. Apa lo? Kepala gua lagi pusing. Gua gebukin lu. Bocah kemana lagi ya? Sedih si Jono, gua orang niat baik mau ngulangin HP. Jadi begonot bocah ya, kenapa itu ya? Lai, lu liat HP gua nggak tadi di situ, Lai? Kagak, gua juga kehilangan roti sama kopi gua di sini. Bener lu, cuma lu doang sendirian di sini lu. Kalau lu bohong sama gua, gua bebek lu liatin lu. Jangan macam-macam sama gua lu, Lai. Lu kagak percaya amat sih, John. Lu lihat apa tuh kopi gua kagak ada sama roti gua. Dari mana mah gua bohong sih? Ah, lu bohong lu. Dari tadi gua nggak ada kopi sama roti. Awas lu. Kalau emang lu yang ngambil handphone gua gebukin lu. Ya, gua takut sama ancaman lu. Deh, kalau begini gue ngeri sama Jono ini. Ah, mendingan gue balikin aja dah, apa ya dah, ah, kebun. Udah, gue kagak ada di kebun, Roy. Ada yang ngambil. Lah, lu main kabur aja, gue mau ngomong. Ngomong apaan lu? Gue mau bilangin lu, John. Sebelum gue kemari, tadi gue telepon lu. Kayaknya yang ngangkat kayaknya suara si Domen. Si Domen? Tadi ketemu gua gak ngomong apa-apa tuh bocah. Kurang ajar banget sama bocah. Macem-macem tuh bocah tuh. Gua gebukin dari Roy. Dan gua gebukin tuh bocah dari Tina. Ayo John, kita gebukin aja tuh bocah. Udah sama Roy. Lah, ini apa si Jono yang hilang tadi nih? Sini lu. Lu ngambil handphone gua ya? Kagak, Bang. Beneran kagak, Bang. Aduh. Gua anterin dah, punya dia takut dia nyari-nyariin nih. Sore lagi gua nih. Kenapa, men? Tadi si Roy nelfon ke HP gua, lu yang ngangkat. Berarti emang lu malingan lu, sialan lu. Wah, bener, John. Tadi dia, gua telepon dia yang ngangkat, John. Kurang ajar lu. Tapi gua udah balik lagi. Gua taruh di kebun. Ah, lu bohong lu. Gua nggak percaya sama lu. Buset, lu marah-marah baik lu. Tadi lu suruh setan apa tuh? Tadi tuh sebenernya gue pengen mulangin tuh HP pas gue ketemu sama lu di jalan, lu marah-marah baik. Gue nggak percaya sama lu. Emang dia aja, orang aja. Deh. Si Jono. Kurang ajar banget nih, Lai. Ngambil handphone gue, Lai, dia, Lai. Deh, handphone lu gue yang nemuin, John, di kebun. Oh, jadi lu maling lah. Tadi gua tanya kagak ngaku lu sono lu. Sialan lu. Emang dia itu yang maling HP lu, John, bukan gua. Men, begitu, men. Ayo lu jadi maling lu. Udah, men, tinggal, men. Aduh, apes gua. Udah kopi hilang, roti hilang, dituduh suruh ngambil HP lagi gua. Aduh.